Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Loh, siapa yang nakut-nakutin situ? Ini saya mau data kamu untuk bansos korban slot. Kamu kan dulu suka main gaplek sama Remi sampai kesamber geledek terus jadi bolot toh. Taulah, yang namanya setan mah kagak siang kagak malam teh. Pasti kagak kelihatan. Kecuali lu punya Indra Brukman. Indra Bekti. Apaan sih ya namanya? Aduh, orang beres iki. Nah, iya tuh maksud gua Indra ke-6 teh. Sekarang dewe. Ya wis, data ae lah, sing penting data tok. Gua denger-denger lu lagi data buat bansos korban slot ya teh. Ah, bodo amat. Dasar RT gendeng, tahun besok kagak gue pilih lagi lu ah. Masa gua nanya kemana, dia jawabnya kemana. Budeg, budeg. Dasar budi, budeg dikit. Gimana ini, Mang? Tahu, gue juga bingung ini. Nyari duit kemana ya, biar data kita buru-buru diurusin. Lu agak punya simpenan apa, Mang? Simpenan dari mana sih? Emang gue kagak ngapa-ngapain. Malu kali li punya simpenan. Ya, kagak. Mendingan gue nyolong kambingnya Amang Golden deh daripada ngambil simpenan emak gua. Wah, itu bagus itu li. Buset, itu kan misalnya, Mang. Tapi bagus itu ide lu. Ayo dah. Kagak ah, takut gua, Mang. Gimana kalau pakai cara lain aja? Cara gimana lagi sih? Jali, sungkem. Gua nitip orang gua bentar ya. Gua mau belanja kopi dulu. Iya, Pak. Oke, thank you. Wah, gua punya ide, Mang. Sini gua bisikin lu. Fok, kita balik dulu ya. Makasih nih kopinya. Ayo, Li. Iya, sama-sama. Rugi dah gua gara-gara ketahuan main minyak-minyakan sama Marudi. Abis gua diperes sama sungkem sama Jali. Pok, kopi, Pok. Bos Doer, kemana aja lu? Baru kelihatan. Sampai kangen, Pok. Peluk lah kalau kangen sama Doer, Pok. Buset, jangan, Pok. Ntar Amang Marudi ngamuk. Udah itu seduhin kopi sama keripik jengkol. Oke, siap. Sepi amat ini ya, tumben. Lah, tabung gas gua kemana ini 2 biji? Kok kagak ada sih? Lah lu, ngapa, Pok? Tabung gas gua hilang, Wer. Ya adalah, malah duit warkop udah gua belanjain lagi. Ya, gimana nih gua dagang kopi kalau nggak ada gasnya? Lah, saya inget lu tadi. Apa lupa lu bawa? Tadi ada, Ing. Sebelum gua tinggal belanja. Buset dah, jelas hilang lah. Warkop main tinggal aja lagian. Lah, tadi ada sungkem sama Jali, Ing, yang nungguin. Sungkem sama Jali? Dia di sini tadi, Pok. Iya, Wer. Gua nitip warkop sama dia. Yah, kagak salah lagi udah. Udah lu cari sungkem sama Jali sono, Pok. Oh, jadi dia yang nyolong. Jali sungkem. Awas lo. Gua makan lo berdua. Ing, parah bener dah ponakan lu. Kagak ada kapok-kapoknya. Kak. Tahu, gua juga bingung sama tuh bocah. Nyolong oke, judi oke. Padahal semua situs bednya udah digedein. Tapi tetep aja diusahain buat depo. Mau bednya digedein goceng juga, kalau orang udah gila pasti diusahain. Rokok kurang mahal gimana sih? Tapi tetep aja ada yang beli. Iya bener itu, Wer. Ngopi jadi bangkrut ini mah gara-gara gasnya hilang. Udah ya, Wer, kita pindah. Lumayan, dari beberapa warga hampir semua udah ngasih 200.000. Hitung dulu ah. 400 orang dikali 100.000. Lumayan 40 juta buat renovasi rumah. Assalamualaikum, Pak RT. Pak RT. Waduh, harus saya sembunyikan dulu ini. Nih, Pak RT, 400 ya. Saya berdua jali. Oh, iya kalian belum bayar ya? Yoi, saya ambil. Kira-kira kalau udah bayar begini, bansosnya kapan cairnya, Pak RT? Yuk, secepatnya lah. Besok cair kagak, Pak RT? Loh, besok aku baru ngasih uangnya ke desa. Ya paling seminggu 2 minggu mungkin. Buset, lama amat, Pak RT. Ya sabarlah. Sing penting cair pada waktu, Nek. Ya, Mang, gimana ini? Udah, nanti kita omongin lagi, Li. Ya udah, Pak RT, kita balik dulu ya. Li, pokoknya kita jangan keluar dulu, Li, sampai bansos cair ya. Soalnya kalau sampai Pomari tahu gasnya kita colong, habis kita, Li, disedot tuh bunga-bunga kita. Iya, Mang. Coba kalau besok bansosnya bisa cair, langsung gua ganti gasnya Pomarni biar kagak ribet, Mang. Tahu sendiri Pomarni kalau udah kena marah, tiang listrik sampai lumer dijilat. Ya udah, pokoknya nyari aman dulu, Li. Pasukan Bodrek, bubar barisan, jalan. Pokoknya sampai ke ujung berung, gue cari lo sampai ketemu. Kagak rela gue, tabung gas gue dicolong. Pokoknya kalau sampai ketemu, abis gue iris-iris pisang ambon lo berdua. Lah, iya, merdu banget Mar suara lu. Gue request Mar, domba-domba kuring. Ya, dialah, ngapa ada dia sini? Mati nahan emosi nih si gue romannya. Ya iyalah, dibang nyanyi, gue disuruh nyawer. Bodo amat. Hei buset, dia malu. Mar, banci lu doang yang bulunya kagak dicukur-cukur. Orang mah kalau jadi banci totalitas dong. Sono no ke Thailand operasi. Sekalian ganti warga negara dah lu. Kagak. Il, bangun Il. Apa sih? Il, minjem duit Il. Buat apa lu? Kayak kuat ganti aja lu, pakai segala minjem. Ya ilah, urgent ini Il, urgent. Urgent ngapa emang? Emak gua sakit sama Il. Gua harus balik ini Il secepatnya. Lah, yang bener lu. Gua ada sini gope, tapi buat bayar kontrakan ini gua. Ya ilah, darurat banget ini Il. Entar ngomong aja sama bos doer kalau duitnya gue pakai buat pulang ke Cirebon. Ya udah urusan gue mah, itu ntar dia. Yang penting nyalur dulu deh ini urusin. Nih gue kasih nih. Ya udah sono buruan lu. Oke, thank you Il. Il, jadi orang polos bener sih lu. Gue nyari aman dulu dah di kampung. OTW Cirebon. Ya, duit gue kok tinggal 3.500.000 ini. Gue pengennya kemana ini? Ya, kagak salah lagi udah ini. Li, Jali, kagak mau modal apa? Duit gue buat modal dagang, pakai segala ditilep juga. Li, Jali, Jali. Maafin Jali, Mak. Duit Jali pakai dulu buat nginep di rumahnya Amin. Ntar kalau kondisinya udah aman, baru Jali pulang, Mak. Lah, siapa yang meninggal ini? Ada bendera kuning di sini. Le, Pak Le. Iki sopo sing meninggal? Mbok mule. Mbokku. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Oh. Kagak lagi-lagi deh gue bohong kalau ujung-ujungnya jadi doa. Mbok, maafin Nyong ya, Mbok. Nyong belum bisa bahagiakan Mbok.